Il y a de belles villes sur la terre, on cherche la paix dans le monde entier. Mais combien de peuples se font la guerre, combien de pauvres gens vont mendier. On vous prêche la charité, on fait des lois sur l'égalité. Mais ce que l'on voit est autre chose. Dans ce monde il y a des paradoxes. Paradoxe, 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 toujours paradoxe. Uyu munsi mwiza waduteguriye wo kugira ngo imigisha yari yarazibiwe ku gihugu cy'u Burundi yuguruke. Uhoraho ahari ibyaha ntuhaba, ahari ibyaha uhatera ibitugu. Natwe twaragucumuye ko mu gihugu cy'u Burundi turakora ibyaha bitandukanye, kandi twarahanuwe na kenshi, turabwirwa na kenshi tukanabirengako, kenshi twica amatwi. Ariko uyu munsi mwiza uhoraho waduteguriye udasanzwe kugira ngo udukize utubohore, kugira twinjire mu mwaka mushasha twakize twabohotse. Mana yacu nziza turagupfukamiye, abahambaye n'aboroshe duciye bugufi. Mwami, ibyaha twakoze byose turabyatuye. Nukuri mu gihugu cy'u Burundi abapfa barapfuye, bishwe na bagenzi babo kubw'ishari, kubw'inzigo, kubw'ugwanko. Mana yo mwijuru, kubw'amareglement de compte bitandukanye, amaraso yarasesetse. Iki gitondo niho nasomye amajambo avuga ngo amaraso azohogwa yandi, ngo ushesha amaraso nawe yiwe azoseswa. Numva ngize ubwoba, ntangazwa n'ukuntu iryo jambo urimpaye urabisubiramo ubugira kabiri, ngo amaraso ahogwa yandi, ngo ushesha amaraso ngo nayiwe azoseswa. Unzanira amazina y'abantu imbere yanje, numva ndatangaye, sanga ayo mazina ndiko ndayandika, nsubiramwo amazina nongera asubiramwo amazina. Uhoraho Mana, hari benshi basheshe amaraso mu izina rya Yesu. Turaciye bugufi imbere yawe dusaba imbabazi. Abiba barivye n'uyu munsi abarundarundanya bariko bararundarundanya mu izina rya Yesu. Abatwazi igitugu bariho, abarenganya abantu bariho, abasambanyi baruzuye mu izina rya Yesu. Abakorana inzigo, ishari, ugwanko, abagenda bihora baruzuye. Turaciye bugufi, ubwibone bwo mu mitima buruzuye. Mana yo mwijuru, aho twaragiriwe ubuntu dushigwa mu bibanza kanaka, umuntu yashikaye akagaruka mengo niwe yahishitse, n'uw'Imana yacishijemwo agasigara amusuzugura umengo ntacamatse. Ibyo byose uri umunsi uriko urabiraba. Uhoraho mu izina rya Yesu bikakubabaza ko abantu bigize abakomeye, abahambaye, abiyimitse, abihaye ibyo bafise. Mana yo mwijuru, uyu munsi abafise babandanya kurundarundanya, mbere bakarondera n'ibyo abanyantege nk'abato bakabyikwegerako, bakanyaga n'abato, bakanyaga n'abari bafise bike. Mana yo mwijuru, twaragucumuye ko turaciye bugufi. Aya mavido upfukamitse kuri uno munsi, abahambaye n'aboroshe dukubise ibipfukamiro dusaba imbabazi. Abakozi b'Imana turapfukamye dusaba imbabazi, aho twanjanjwe, aho tutahagaze mu myanya yacu, aho tutakoze ibyo twategerezwa gukora, aho twavugishijwe ibinyoma mu izina rya Yesu, aho twisutse mu bitaturaba mu izina rya Yesu. Turaciye bugufi, turasabye ikigongwe. Aha twaje ngaha turi mu gishingo cy'abandi barundi batari ngaha. Mwami w'abami, turagufukamiye. Erega Mwami, ngo hamwe no guca, ngo nitwaca bugufi tukihana ibyaha byacu, ngo uzoduharira, uharire n'igihugu cacu. Kandi ngo naho imvura yoba yataze izogwa. Uhoraho twihanye ibyaha, nakabuza imvura y'umugisha izogwa mu gihugu cacu cy'u Burundi mu izina rya Yesu Kristo. Bwa butare, bwa butunzi waduhaye, kandi n'ivy'ukuri harageze yuko buja habona, bugateza imbere umurundi wese, atari bamwe gusa, atari imigwi imwe gusa, hamwe umurundi wese ashikirwa. Waradutungishije muri susoro yacu, harageze ko bija ku mugaragaro, harageze ko bidutungisha, harageze kumbure byagumye binyegejwe kubw'intege nke zacu, kubw'ibyaha byacu. Utubabarire, hanyuma Mwami ubutare bwacu buja habona, bucugugwe mu kuri mu rutonde rwiza.
mu izina rya Yesu Kristo. Ibi by'ibitoro twabuze birashoboka ko ibitoro tubironka muri kino gihugu tukamererwa neza, mwami wo mwijuru, tukamererwa neza mana yacu nziza. Hamwe no kwihana ibyaha byose birashoboka. Rero amaraso ya Yesu niyo yoza ico y'ibyaha, kandi yatubonye ko ngo ntuducire urubanza rubi uco twita abagororotsi. Ndayahamagaye ku barundi bose, twebwe turi ngaho uhereye kuri twebwe tugupfukamiye. Ndahamagaye amaraso ya Yesu ngo atweze gusa dutunganye, imbabazi zawe zitubeko. Uhoraho, imitima ikomantaye, imitima y'akadata mu izina rya Yesu Kristo birashoboka kuyimenagura muri kano kanya mu izina rya Yesu. N'iyi saha nyene hari imitima ikomantaye, hari imitima ivuga ngo vuga ugende, ariko uhoraho uri Imana, uri nyenkomezi, uri umunyabubasha, uri Imana ibona, uri Imana yumva, uri Imana yishura, uri Imana y'igitinyiro, uri Imana y'icubahiro, ufise ububasha bwose. Niwe soko ry'ivyiza, niwe soko ry'ivyago, ngo niwe soko y'impore ukongera ikaba isoko y'ivyago, niwe soko y'amahoro ukongera ukaba isoko y'ingorane. Wewe uri byose, wewe waremye byose, niko ijambo ryawe rivuga. Mu izina rya Yesu ufise ububasha bwose, turagukuriye ubwatsi. Uri nyenkomezi, urahambaye, ugira neza, urashoboye. Ndagushimiye ibyo ugiye gukora Mana, ndagushimiye ibihambaye ugiye gukora, ndagushimira ko ugiye gushitsa. Wowe uravuga ugashitsa, ndagushimira ko ugiye gukora bikagaragara, bikamenyekana kuri Imana ivuga kandi igashitsa. Ndagushimiye Mana nzima, watajambo na rimwe ryavutse ryasohotse rizongogera kugumizwa mu rutendeko. Oya, igihe kirageze ngushitse ibyo wavutse, igihe kirageze ngushitse ibyo wavutse, igihe kirageze ushitse uragahezagirwa. Mana nye n'ububasha nyenkomezi, Mana igira neza, cyubahiro ni icyawe, ugira neza ni ukwawe, ububasha n'igitinyiro ni ibyawe. Niwe uganje mu Burundi, niwe uganje. Ndagushimiye impinduka ugiye kuzana mu gihugu, ndagushimiye imitima ugiye gukiza, imitima ugiye kubohora. Ndagushimiye mwami kugiye kuturemamwo guca bugufi, akaba ari wowe ushigwa hejuru mu Burundi. Ndagushimiye kw'ibyishize hejuru ugiye kubimanura ugashira hejuru ibyicishije bugufi, kuko uri Imana y'ububasha. Uragahezagirwa, icyubahiro ni icyawe. Urakoze ku majambo twumvise, urakoze. Cyubahiro n'ishimwe bibi byawe mu izina rya Yesu Kristo, amen. Paradoxe, toujours paradoxe dans la vie, des énigmes, des paradoxes, toujours paradoxe.